Ezek nagyon hosszú köves út. Yeah, a Nunusmonban, a városban. So, gweithio bod dwi wedi cael jumpscare gan, gan y cwnion, ond reit, gwas Hwngareg rwan. Ezek nagyon veszélyes. Beth ydy ci yn Hwngareg? Okay, Zolt, Miklos, what's the Hungarian word for dog? Hoffwn i gwybod. O, oh, Duw. Mae ganddyn nhw. Reit. Oh well, dwi jyst mynd i gadael. Reit. Caerleb. Lle Celtaidd. Okay. Viszontlátásra embert a hosszú köves út. Na chdi. Dyna ni. Fel ro'n i'n trio pontio i gyd allan, dyma Caerleb. Pentre Celtaidd. Dyna ni. Reit. Dyna ni. Dwi'n mynd i gerdded fel 'ma. Waw, dwi'n mae hwnna'n gwyntog iawn. A dwi ddim yn gwybod pam. Reit, dyna ni. Dyma Pentre Celtaidd. Yn enw Caerleb. Caerleb ydy enw Pentre Celtaidd. Oce, okay. Be dwi am mynd rwan ydy, oce, okay. Dem fel ma. Reit. Na chdi. Waw, edrychwch. Nagon syb. Nagon syb. Dwi'm yn gwybod beth ydy pentra yn Hwngareg. Ok, what's the Hungarian word for village? Ond dwi'n gwybod yr iaith Hwngareg ydy Gelto fel pobl sy'n dod o Dwyrain neu Easterners. Reit, amser i ffilmio Caerdydd.